warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء ومن في الأرض في البحر كل مؤسسين جمعية نهضة العلم وكلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء. شيخ لله لكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, saya hormati Bapak anggota DPRD Kota Parepare. Beliau juga sekaligus panitia. Luar biasa beliau. Yang saya hormati Bapak Wakapolres Kota Parepare. Beliau ini betul-betul tidak asing karena beliau juga dua kali bertugas di Kabupaten Sidrap. Pernah jadi Kapolsek Panca Lautang, Pak, ya. Iya, insya Allah. Yang saya hormati, kita muliakan bersama alena to malebbita Bapak Camat, insyaallah, beserta seluruh unsur muspika yang hadir, para tokoh masyarakat, tokoh agama, Bapak dari kejaksaannya. Ibu-ibu majelis taklim, terkhusus kepada seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan, sebenarnya bukan maulid, Pak, tapi peringatan Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau maulid itu berarti waktunya. Kalau maulud berarti Rasulullah. Jadi, yako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringatan waktu kelahiranna Nabitta. Jadi, wettu jajinna Nabitta iperingati. Berarti, yako wettu jajinna Nabitta iperingati, itu hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadirannya, tennia wettunna, tapi alena Nabitta, ale malebbina. Karena dia adalah rahmatan lil alamin. Iya. Jadi, iyatu ampai tomatoatta idi okko tana Ogi, de tu nakkeda maulid, makkedami tu mammaulu. Da? De nakkeda mammauli, makkeda bahasa Indonesia de, silaingeng memeng toi. Iyako makkedai mammaulu, berarti Nabitta naperingati tu. Iyako makkedai maulid, berarti wettu jajinnami. Iya. Jadi itu. Makanya, iyatu tau matoatta riolo, 12 uleng mammaulu. Bettuangenna aga, iya naengka aga-aga napigau pasti mabbarasanji. Iya ko lette bola barui mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji, mahakekai mabbarasanji to, melli oto baru mabbarasanji to. De apa tu nokko bolana mabbarasanji ko melli oto baru, isuro Pu Imang menre ko yase oto. Iya kan? Iya. Magi, Pak, Bu? Nasaba engka haddese'na Nabitta, iyanaro namaknai tau panritae sehingga napigau iyaro jama-jamang. Makkedai Nabitta, Bukhari Muslimin, de nasukku teppe'na siddie selleng. Berarti depa nasukku asellengenna siddie tau, narekko de naiyase'i pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi, iyako engka aga-aga maladde ipoji, naiyase'i pappojitta lokko ro gagae, nalokko Nabitta, namoko baineta, namoko anakta. Baik itu orang tua. Jadi, tette'i ponrease'i pappoji lokko Nabitta. Magai, Pak, Bu? Nasaba iyaro Nabitta tau napoji Puang Allah Ta'ala. Iyako ipojiwi Nabitta, nengka okko ilalenna atitta monro iyaro pappoji lokko Nabitta, berarti termasukki tau ipoji okko na Puang Allah Ta'ala. Makanya cinta kepada Rasulullah, pasti Allah mencintainya. Nah, itu kuncinya. Makkeda mape na barasanji, makie, iyaro barasanjie rampe-rampe lokko Nabitta. Kau nak nabaca lena gurutta, Pak Ustaz, imam kita, sipolo-polomi. Nasaba iyako me baca mana sila date tajangi napa selesai. Jadi, tapi iyako koki bolata tapassukkui. Iya, kalau hanya acara begini itu diambil poin-poinnya. Magai, makkie. Aja kamma ko to melli oto baru, laipojini otoe na Nabitta. Yase ipappojinna lokko Nabitta. Jadi untuk buktikangngi makkeda lebbi upoji Nabitta daripada otoku, deni olai oto-otoe narekko dena pura mabbarasanji tekko ilalenna. Aga maknana? Upalaiyoloi massalawa lao ri Nabitta, rampe-rampe asenna Nabitta ri lalenna iya kendaraangnge sebelum upake. Itulah makna lebih tinggi cintanya kepada Rasulullah dibanding dengan yang lainnya. Lette bola barui makkoto, dena me monri bolana mabbenni okko tu ko dena barasanji jolo. Magai nasaba makkeda jakkamma upoji bolaku daripada Nabitta. Jaji upalaiyoloi mabbarasanji sebagai cinta kepada Rasulullah, kemudian engka to barakka'na. Magai makkedai alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, iyako engka tau panrita walli, iyare'ga ulama, iteppu bawang asenna, turut tu barakkae. Apalagi Nabitta adalah orang yang justru inti dari barakah. Iyako iteppui asenna, berarti engka barakka okko tonrongnge. Nah, iyanatu nakkada, tidak ada tempat yang dibacakan salawat kecuali di dalamnya itu ada malaikat yang datang. Nah, itu ampai de'gaga sempajang ngessa narekko de' nassalawa telokko Nabitta. Sempajang to matewe lagi de'gaga roko'na. Labunna wasa tomi atu massempajang to mate roko, apa de' nissengi. Cuma matanre mi akkalenna, pura massempajang makkeda mamu roko, na de' naroko teko massempajang to mate, engka alasanna naseng mega ladde dosana to mate jaji roko ka. Itu, itu. Jadi, alasanna itu. Kemudian semua. Jadi iyaro Pak Boa, anakna mahakekai massalawa lao Nabitta dengan Maulidul Barasanji. Tapi tania tu bas sitonganna Barasanji, Bu. Tania Barasanji, Bapak. Maulid Lami, Maulid Diba, Maulid Habsyi, kemudian Maulidul Barzanji. Jadi mega tu. Jadi iyatu ko Kalimantan Diba. Itu dari Sekumpul. Iyatu pake genrang. Iya. Jadi aja takkeda, lihat tu tekko Barasanji na de'. Jadi itu sejarah Nabi. Iya, makitu. Tapi mega tu tau pasalai, pada mia jama-jamatta mammaulu, mega tu tau pasalai. Jadi engka tau dari nammaulu tu. Tapi de' toga ko Pare-Pare di. Oke? Aja tapasalai ko engka tau de' nammaulu. Nasaba iyatu tau de' nammaulu, matteangngi te mammaulu, tau mitau ladde tama ranaka. Iya, tau mitau tu tama ranaka. Tatanaini gare, makkeda made tammaulu, makkeda iyatu tau mammaulu tau tama ranaka. Jadi, pertama matu tama neraka ko menurut pendapatna ero, Pak Dewan. Pak alena panitia. Ya, yolli ma. Iya. Aga nanggai makkeda bid'ah, kan napake tu haddesa e makkeda kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi tungka-tungka anu barue de' nengka najamai Nabitta, yasengngi anu sesat. Na iyatu anu sesat, anu baru, yako anu baru tu sesat, yako sesat tau tama ranaka tu. Jadi iyatu tau de' nammaulu, tau mitau ladde tama ranaka. Jadi iyatosi tu tau mammaulu e, mana pake iyatu makkeda siapa yang cinta kepada Rasulullah, maka dia akan bersamanya di dalam surga. Jadi iyatu tau loe mammaulu, tau macinna tama suruga. Jadi iyatu tau de' nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya, iya. Oh. Iya. Jadi aja tappangewang, Pak, tau mappangewangngi mi tu tama ranaka. Iya. Iya, ko makkeda mama maulu, kalau macinna ka tama suruga, makkeda made mammaulu iko, kami tau ka tama ranaka, kada cocok ni. Pada to jokka na. Itu kuncinya. Jadi, mudah-mudahan tabe upasengi makkeda iyatu hakekatna Nabitta sitongenna salawa. Salawa. Sikanja-kanja'na, Pak, Bu, aja nakura 1000 salawa ibaca lalenna siesso. Aja nakura 1000. Manyameng moto, Bu, Pak, lai bage-bage. Bage-bage to, pura massempajang subuh ibaca 200, pura massempajang loro ibaca 200. De' tono to monro tudang. Iya ko mabbaluki, iya tu pabbalu e je, makalada ega wettunna massikiri tu. Iya na tudang ko balu-baluna de' pangalli ganrusu ni massalawa e. Iya tu lillala matai tu makkeda mage na maka kunru dalle. Aja. Lino mi iya tu. Iya. Iya. Usahakangi akhera. Engka je tu istilah kaulun ulama, engka to makkeda haddesa, tapi engka makkeda tania. Biasa tangkalinga, narampe tau panritata, makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linomu, bettuangenna akkaresoko, ajjamako, padako tuoko mannennungeng. Tapi iyako akhera, padako ko mate ko, ko bajai. Jadi kejarlah duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, dan kejarlah akhiratmu seakan-akan engkau mati besok. Aga maknana ya, Pak Bu? Iya ko agama ipigau, aja takkada bajapi. Mate kau. Itu. Inang kadi melo yassumbang, aja takkada bajapi wabbereng, iya ko mate. Jadi abbereng memang ni. Iya ko sempaja aja takkada engka mopa loro baja. De. Pokokna pasilennereng memang ni. Nangka kalolo me mabbaine, aja takkada tau pe mappa ko mate. Abbaine memang ni. Itu. Jadi itu ditunda. Iya ko ahera, iya ko lino aja mo masussa. Iya ko de mulolongeng ase kada baja pasi. Aja to sia takkada ilellungi lino iya ganrusu memang ni, tau cakkaruddu pokokna aja mo tinro, yang penting makkareso ko de nakkoro maknana. Iya ko cakkaruddu ki atinroki. Iyakini makkeda, "Ah, nangka mopa baja." Iyanaro nakkeda, "Iya ko lino, pappada ko tuo ko mannennungeng." Aja mepassai. Pa mega tu tau mabbalu, pa mati, cakkaruddu tu nacairi topa matanna. Maneng ka mana makkoa mata patinrona. Di, we, paistirahai. Makkeda Nabitta, "Aja mugau bawangi watakkalemu, kasih haknya dia istirahat." Iya. Iya ko cia mai matinro matae tatutu, iya tu balu-balu ta ko dega monrongi talo matinro, tinroki. Aja takkana maka, jangan menyiksa diri. Yakin bahwa engka mopa dalle ko baja, magai. Depa nato jaji, Pak Bu, ni pattentu dalle. Wasa ya guru ku SD, kelas 2 mopi SD, napodangi guru e, "Apa yang ditentukan Allah sebelum lahir?" Ajal. Gitu. Yang kedua, rezeki. Kan manessa. Kemudian jodoh. Kan iyaro ipau wettu SD. Ya pala to, na kelas 2 mopi SD tu nia guru iye. Mana katallupai. Jadi iya tu dalle e purai pattentu na to jaji. Engka topa malaeka isuro bagei, de na mungkin salah bage. Naita bolata. De na pada ko tim sukses maderri salah bage. Pade-pade. Iya. Ya ko malaeka de na mungkin salah bage. Naisseng di mana rumahta dan dia tahu kapan dia bawakan. Nasaba namo ko dalleta, namo ko bolana te, namo ko sumpanna te, na dua to ko dalleta memang. De na mungkin ala tauwe. Iyanatu nakkeda iya ko dalle masalah lino, yaki pada ko tuo ko mannennungeng, aja masussa. Iya. Iya, iyanatu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Iya ko dalle aja mulellungi, apa itu ko mulellungi pede mulellungi pede mabelai. Urusu bawanni agamana Puang Allah Ta'ala, naisseng motu Puang Allah Ta'ala alena pemmurusu linomu. Pesanna gurutta Sada. Empaiwi agamana Puang Allah Ta'ala nalena matoro linomu. Iya. Itu imuru kuncinna. Iya na makanja motu insyaallah. Iya tu nakkeda gurutta, iya tu dalle e pada jojoe, iya tu jojoe kui lellungi denro le dapi. Tacobani gare lellung ya jojo, tatulle ga dapi. Namo maga lessitta lari de tulle dapi i. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio. Makko mati itu. Aja na tanawa-nawai dalle e. Iya, akkareso banni. Majami ko de to makkareso, makkeda gurutta Kali Sidenreng, nalemma i dalle na Puang Allah Ta'ala ri akkaresona atanna. Tapi tania tu gata wala galakna te makkareso, tania, tania to paddoangeng, tania. Maderri ka lao Kalimantan, Pak. Baru-baru ka rewe pole Kalimantan sibawa Pak Haji Aksa Mahmud. Iyaro pau makkeda, kuncinna sitongenna, Pak. Makanya ladde je tu nyameng, Pak, kalinonge. Makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki." Coba gare, pakanjaki gare nunero. Walengngi dalle niga upakkeolori. Jaji de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau millau donge," de. Walengngi dalle tau makkarese de. Walengngi dalle tau matanre sikolana de. Makanya mega tuogi, Pak, ko Kalimantan de natemma SD nasogi. Engka kappalana maderri ke malo lisu ko Parepare. Itu. De natemma SD, engka to tau lettu Amerika massikola sisenna rewe mancaji anak guru mi. Iya. Ustaz makkoto, isuro millau do, nollika pengusaha e maccarama, suro millau do, tillau do ustaz nenre dalleku, padahal lebbi ni 100 otona. Na iyaro to isuro millau do, depa ga otona. Ini, iya. Malengka, makkedaka nakene nita, namuangkalinga tu malaika, makkeda na, depa je tu ga otona ustaz e na 100 otomu, ko mana kali na musuro millau do ko. Ya kan begitu. Iya. Pada mero ustaz e, Pak, tellu bainena, de'ga anakna, engka tau bawangi wae, nasa tedongi cedde beje engka anakku. Nakakkang ulunna ustaz e, nasa iya je tellu baineku, de'ga anakku. Na iya usuro bilonoku. Tapi tidak, makkeda tau panrita de. De na iya manenna ipake dalleke koe, ko millauwi, de nipake dalleke tau laing. Jaji aja takkeda aja na tau mana musuro millau doang ko de, aja kamma iya itarima doanna untuk idi. Tapi de untuk alena. Ah, iya, makanya ko loki, Pak, mita tau malasa, nakkeda tadoa-doangi ka, tabura-burai ka, bura-burai. Agi-agi tabacangngi, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ini marigaga. Yang penting aja na Allahumma barik lana. Iya, atau inna lillahi. Aja. Tilo doangi agi-agi mani. Namo Fatihah. Ya ko Fatihah tu pakai. Iya ko melo ipake kongkanana betta, biasa tu napake te bikaramatil Fatihah. Al-Fatihah. Iya ko kiwae, biasa tu napake bimukjizatil Fatihah. Mukjizatnya Al-Fatihah. Iya ko nalai pabbura, makkeda bisyifai suratil Fatihah. Iya. Jadi, iyana tu nakata panrita, agi-agi muniakengngi bisa. Iya. Jaji aganna tabutuhkan. Iya ko pabburai berarti bisyifa. Iya ko anak-anak betta maka, ya barakka'na tu meyala. Iya ko anu marejjinna akkadani bimukjizatil Fatihah. Mukjizatna namuala. Iya. Iyanatu biasa nako ipake untuk buraiwi alewe, ipake tu ila ruh wa nafs wa jasad, baru iteppu. Asengnge, nappa lai baca Fatihah, illauni ero. Bi karamatil, bi barakati, bi mukjizatil Fatihah, bi syifai suratil Fatihah, Al-Fatihah. Nappa lai iso tama, nappa yassapuang okko watakkale. Itu namanya mandi ayat. Iya. Apa ipake tu ko to memang tinro? Iya to memang tinro, ipappala. Itu kayak, Bu, Pak. Garisi'na lima. Kemana tu garisi'na limatta? Iyaro engka tu balinna, ke kiri kanan tu sibali. Iyaro ipasillempu, sillempu tu anak lima ko sillempu ni iyaro. Makanja tu ina tiaseng keseimbangan dalam doa. Engka to pesenna anre gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda akkai sittanre ro mulokkongi cedde limammu pasirapakang iyaro, pasillempu i antara garisi'na lima, nappa ko millau doang. Bacai Fatihah, Qul Huwallahu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, nappa ayat kursi, nappa yabberrungeng, yasseppungeng ko pala lima, nappa yasseppungeng ko watakkale. Iyanaro yaseng mandi ayat. Itu sunnah, karena itu dilakukan oleh Rasulullah. Nah. Aja mo tammiccuiwi. Yasseppungengngi. Iya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kadaka onna salawat. Salawat aga kaminang makanja? Iya ko iya, Bu, salawat kaminang makanja, paling sukku naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. Iya tu koe tahayya paccappurengnge. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Iya ko ibacai akkatellu makkoling iya tu nappa to millau doang, makkedai tau panritae, tabbukka tu pintunna langi. Malomo itarima paddoangenna. Iya. Meki matinro, ibaca tu iya tu. Tabaca mero ko meki matinro. Ha? Aga pe tabaca? Majjenne to, kecuali wanita haid aja tajjenne, de nawedding itu diharamkan. Karena wudu itu ibadah. Dan wudu itu mensucikan diri, sedangkan orang haid itu ndak bisa suci. Kecuali orang junub boleh berwudu. Iya ko ajunnurengngi nameloki manre, ajjenneki jolo. Atau puraki berhubungan nameki maddobolo, to? Ajjenneki. Mana mi coba ladda, Ibu? Iya. Magai, engka uruntu okko penjelasanna bukan ulama, tapi peneliti. Makkada, iya ko engka tau pura berhubungan, nappa berhubungan kembali, na de naantarai dengan wudu, itu bahaya. Karena itu bisa anaknya lahir dalam keadaan prematur. Iya. Nah, itu anunya. Jadi makanya suroki majjenne. Engka to tu anunna, kalau ini ulama kami menyampaikan. Makkeda de to tu nawedding berhubungan te ko cakkaruddu. Makanya ya ko majjenneki paja cakkaruddu. Apa iya nengka nana de na matengnga mabbicara, 5 taung 6 taung umuru'na natuli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Aja na mega. Iya. Dan tidak mungkin laki-laki yang ngantuk, tidak mungkin. Pasti makkunraie. Makanya mega anak-anak makokoe, 5 taung 6 taung, depa na manessa mabbicara. Itu sebenarnya, Bu, faktornya. Tapi engka tu pabburana. Saya dapat di kitab itu obatnya, makkada, iya ko Jumai, ko mattangangi makkatobba tauwe okko masigi ko Jumai, alaki madu, kemudian garam halus sedikit, jadi ipacuru, ipajjello okko, engka makkada, ipatama ko kadangae jolo, nibaca salawa, nappa ipacuru okko madue ipajjelloe, nappa dikasih garam sedikit, nappa isussui yawana lillana, di bawah lidahnya, bukan di atas. Itu di bawah lidahnya, disapu ke kanan. Itu tujuh kali sambil baca salawat tujuh kali. Iyatu pabburana ko engka anak-anak matengnga mabbicara. Iya. Di hari Jumat. Iya, iyami ko bapakna matengnga mabbicara, aja mota. Iya. Iya, itu untuk anak-anak ko matengnga. Engka to tu yang kedua, engka kamma dalle talo umrah, atterruki loki berziarah ke Sumur Gars. Talai waena, demi tu na 24 jam terbuka. Itu saya kalau ndak salah cuma sekitar 6 jam dibuka. Engka to makkeda 3 jam lebih dibuka. Jadi, de na tabbuka 24 jam, itu Sumur Gars. Iyaro Sumur Gars, Bu, iyanaro waena iyaro bungnge pura nadoangi Nabitta, nasaba iyaro ipake diowangi jenazahnya Nabitta. Sebelum mate, engka metto pasenna Nabitta, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, ko idi bicara ogita, iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air Sumur Gars." Nah, itu nadoangi Nabitta nappa namiccui. Itu air, mata airnya sampai hari ini tidak kering. Iya. Cuma antri tettama koro. Jemaah Indonesia katanya kurang. Tapi kemarin yang ke jemaah Indonesia, jemaahku makkeda, "Betaku matajang, Ustaz. 3 jam lebih nappa tembus tama." Itu antri betul. Ya ko wae Samsam manyameng yala, tapi kalau air Sumur Gars itu susah. Magai mega gunana, Pak Bu. Ya ko engka tau atama-tamang kerasukan gangguan jin, na de to natama jin ko watakkalena, naganggumi, itu bisa diminum. Ko engka keluargata mate, dimandikan, alai cedde, tacampur siba dio pattutu'na. Kan ada itu mandi penutup kan? Nah, pakai mote ko mai prepare to. Ghufranaka ya Allahu, ndak dipakai. Iyatu dio pattutu to mate, Bu, ko purani dio, purani cemme, maka namapaccinni, malaki wae kan itu air terakhir. Yalengi wae ko passero e, nappa ibolo, tapi polokko ajena lokko ulunna, dena polokko ulunna lokko ajena. Kemudian isambeko i, ditumpahkan begini, bukan begini. Jadi diambil, baru dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio supaya kanannya di atas. Nappa yalessi wae, kemudian dibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau supaya kirinya di atas. Nappa yalessi wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa yalasi wae, didorong sedikit supaya bisa tersentuh punggungnya. Iyanatu nakkeda dio eppa sulapa. Nibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iya ko iya tu napake te, iyanatu naseng dio pattutu, iya matotu naseng dio sulapa eppa, iya matotu yaseng dio hakiki. Nah. Tapalani. Depa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iya ko de tapalai, tapala banni ro duae, ghufranaka sibawa wa ilaikal masir, nappa tengngana bammi, Allahur Rahmanur Rahim Rabbana. Nah, itu. Jadi manessani. Tapala ko makkiro. Jadi Bismillahirrahmanirrahim sitongenna. Nappa cappa'na itu Rabbana. Nggih, itu yaseng dio pattutu. Dio sulapa appa. Nggih. Iya ko de tapala engka mokko HP ada yang rekam. Iya naro. Saya itu Pak Bu begitu, tidak mohon maaf, saya ndak punya tim. Jadi kenro-kenro ka maccarama nang kerekam itu yang ambil. Saya itu ndak ada tim media. Jadi makkeda kammaki engka ko HP we taruntuk makkeda rekaman, itu bukan dari saya. Istilahnya, ko maccarama ka makkoe, kayak ini yang antar saya, ya dia rekam. Tapi kalau saya keluar itu ndak ada. Engka ji rekangnge, nigi-nigi. Saya ndak ada itu. Ya, ko engka makkeda timna Ustaz makko ndak ada. Itu wasiatnya guru kita. Jangan bawa orang kalau pergi ceramah. Iya. Itu sampai ko mate kakak maccarama Kalimantan, Papua, lo kemana. Sana bawa orang. Pesenna gurutta kali Sidenreng. Kalau ko maccarama na aja nupaccio tau. Iya ko tellu tau mupaccio, tellu tau yongkosoki ciddimi maddakwah. Iya, itu pesenna gurutta itu. Iya. Dan itu harus tanggung jawab. Memang, Pak. Jadi makanya saya ndak bawa. Maka kenro-kenro ka nang tarakangi, iyana tu malai. Iya, ko tarakangi makkoro napa tan tidak, saya tidak pernah urus itu. Yang di TikTok, yang di mana itu saya ndak pernah urus yang begitu-begitu. Iya. Itu memang pesenna gurutta. Itu gurutta kali Sidenreng ro napasang makkeda itu cara mai passidekka. Iya naku ya pura assidekka gaga aja namurusu. Iya, Pak, ya ko pura massidekka murusui, mega ladda situru sammu. Jadi itu makanya saya ndak anu, Pak. Jadi itu aja berjalan. Makanya biasa engka tau makkeda, kegi ceramata kada sappai dia bisa gitu. Iya, itu dari dulu sampai sekarang itu ndak. Kemudian, makkeda ka onna salawa. Yang kedua salawa sukku. Kemudian, idi mani namakamoje tu ega salawa pura napake tau panrite engka mannippi siba nabitta nappa napangolo ero salawatnya tarima. Engka to male salawa pabbura, pada ero na ubaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya ko engka tau engka lasanna, napusina dottoro e de nissengngi, Pak, de to je tu ga dottoro macca, Pak, de gaga. Iyana dottoro tau mo de ga macca, apa eko to malasa na tollo mapparessa na tane matokki kada gamu mapeddi. Iya. Iya. Na tane matokki berarti de na macca, kene macca na de na nakkutana. Natanaiki agama paddi kenre maka paddi maga. Oh, memang nakkutana. Iya, iya, wasuaku itu dottoro macca, dottoro hewangi. Apa de gaga nyarang itanai makkeda gamu mapeddi. Iya. Dokter hewan itu. Nappani itu dottoro e, Pak, Bu, de tu nappasau, de. Mabburami. Jadi iya tu mappasau e Puang Allah Ta'ala. Makanya ko loki dottoro aja tapodangi makkeda tapasaui lasakku aja. Tapodangi makkeda millau tulungnga taburaiwi lasakku. Puang Allah Ta'ala pappasaui. Makanya tu dottoro e ko makkibuai pamflet, aga senna spanduk, aga noki, makkedami tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat, mengobati kolesterol, mengobati saraf kejepit. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit kanker, de. Jadi ya ko loki mabbura na de nasau aja tamacai apa makkeda memang mi mengobati. Tapaham ya? Napoleni mabbura na, nagettangi matatta menre, nappa nasentereki, nappa nasuro mangangeng ni passu lille, nappa nabampa wattangnge nasuro makkamaja 3 juta, aja tamasussa, puakko mettomi tu. Iya. Aja na tamasussa, nasaba naburaini, de napasaui. Iya mappasaue Puang Allah Ta'ala, makanya tu makkedaki, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Tapi mesti to loki mabbura, nasaba ada namanya ikhtiar. Aja takkeda tawakal bawang na mate. De. Itu minta dokter mengobati. Jadi itu dokter nasuro mi burai, Puang Allah Ta'ala pasaui. Nah, makanya itu yang menyembuhkan. Paham ya? Mega tu tau salah paham, Pak. Mega. Pada meko meki lao massappa dalle, aja takkeda tu melo mala dalle. De, tollomi sappa. Iya ko gagai sappa na de gaga sabbaraki. Iya, aja tallellu dalle. Engka gaga bedana. Iya ko meki tanra, iya banna ro pallellu manu siba passappa manu, de baja pada tu. Iya ko passappa manu, lalengnge minola, nappa de nalari. Mamekko mi mite-mite de gagai, mamekko rewani, baja pasi, iya tu passappa manu, iya ko pallellu manu de. Namo iya wa bolana tenola to, seppi sandala'na nasalai. Nappa ni poso. Iya, maderri lalo tappangalo wajunyuna ko palla tansi de naleppang. Itu. Pallellungngi tu jaji aja talellungngi dalle'e tasappani. Iya, tasappai. Pa itu to mallellu dalle de natennang. Iya nabattai de nasalaiwi. Iya. Tapi iya ko passappa dalle tu nappai massalawa, te natutu'ni tokona. Pa maderri toje tu engka seta tama toko ko me banni tauwe nappai tu tama tuli kajili-jili kecenga-cenga. Makkutana siaga iye, siaga iye. Purapi massempajang te na de, de to nelli. Ibellisi loppo na iya tu. Iya. Makitu. Na de naloke ko dalle ta babu, aja ta masussa. Kemudian, engka tonna salawa ubacangi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salawat hajat itu. Iya. Ya ko tanna iyaro tapake maponco karonna, tapi aga senna istighosah mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni zari'an bi izzatillah. Ya ko engka gaga mi.